Dari Gereja Kekal Surabaya 1062 The Voice of Love. Shalom, selamat malam kekasih Tuhan. Kembali program Sound of Revival hadir di ruang dengar Anda untuk edisi hari Rabu di tanggal 22 April 2020, yaitu di edisi ke-38. Ya, kekasih Tuhan, sebelum kita memulai program malam hari ini, saya akan menyapa narasumber-narasumber yang telah hadir di ruang dengar saat ini, yaitu bersama Kak Ida dan Pak Christian. Gimana nih kabarnya hari ini? Puji Tuhan, baik. Luar biasa ya. Luar biasa. Kegiatan-kegiatan di rumah aja nih seperti apa nih, Pak? Apa aja? Saya malah kegiatannya full di rumah. Full ya, Pak, pakai Zoom, bikin acara PA dan sebagaimana kemana-mana gitu. Iya ya, Pak ya. Oke lah. Baik, kekasih Tuhan, di malam hari ini kami akan mengangkat tema di saat malam hari ini, yaitu tentang Tuhan adalah gembalaku. Namun sebelum itu, kita siapkan hati kita bersama-sama untuk memuji dan menyembah Tuhan. Bapa, Engkau sungguh baik, kasih-Mu melimpah di hidupku. Ku berterima kasih berkat-Mu hari ini yang Kau sediakan bagiku. Ku naikkan syukurku buat hari yang Kau beri. Tak habis-habisnya kasih dan rahmat-Mu. Selalu baru dan tak pernah terlambat pertolongan-Mu. Besar setia-Mu di sepanjang hidupku. Naikkan syukurku buat hari yang Kau beri. Tak habis-habisnya kasih dan rahmat-Mu. Selalu baru dan tak pernah terlambat pertolongan-Mu. Besar setia-Mu, besar setia-Mu, besar setia-Mu, besar setia-Mu di sepanjang hidupku. Engkau Bapa Gembala yang baik bagi kami. Besar kasih setia-Mu di sepanjang hidup kami. Kami tahu untuk saat-saat ini adalah masa yang sulit bila tanpa Tuhan. Tapi kami percaya semua ini hanya mendatangkan kebaikan buat kami yang mengasihi Tuhan. Karena segala sesuatu sudah Tuhan jadikan baik padanya.
Dan kami bersyukur kalau malam ini Tuhan kami mau mendengarkan suara Tuhan, suara kebenaran firman Tuhan yang akan kami sampaikan dari tempat ini. Kiranya Allah Roh Kudus bekerja, urapan-Mu dinyatakan atas segala sesuatunya. Tuhan berkati para pendengar, para kasih Tuhan yang sudah memberikan waktunya mendengarkan firman Tuhan. Apapun yang menjadi alasan mereka hari ini untuk datang kepada Tuhan, berkatilah Tuhan, berkati kami semuanya. Kami buka siaran malam ini dalam nama Tuhan Yesus. Kami berdoa dan bersyukur. Amin. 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 Shalom kekasih Tuhan, senang sekali kita bisa bersama-sama lagi dalam program SOR pada malam hari ini. Mengingat situasi dan kondisi yang semakin tidak menentu, banyak orang yang juga bingung dengan kondisi yang ada sekarang. Tidak boleh kemana-mana, apalagi dengan PSBB yang sudah dirancangkan untuk Surabaya dan kota-kota penyangganya, yaitu di Gresik, Mojokerto, dan Sidoarjo. Mau gimana lagi, tetapi pengharapan kita selalu ada di dalam Yesus, Tuhan kita. Malam ini, tim Sound of Revival akan membahas tentang Mazmur 23, yaitu Tuhan adalah gembalaku dan tak akan kekurangan aku. Pastinya akan seru perbincangan kita di malam hari ini karena topik yang sederhana ini dan mudah dimengerti sangat dibutuhkan kita untuk saat-saat ini. Untuk itu saya persilakan Saudari Ida untuk menyampaikan materi kita pada malam hari ini. Terima kasih Rio. Shalom para kasih Tuhan dimanapun Anda berada. Biarlah sukacita Kristus selalu ada di hati kalian dan kita semua. Malam ini mungkin ini adalah bagian nats firman Tuhan yang paling banyak orang Kristen masa kini cari. Anak-anak Tuhan menghafalnya dengan baik dan sebagian sangat suka oleh mereka yang dalam pergumulan yang berat. Namanya saja Tuhan sebagai gembala. Maka Ia akan menolong kita keluar dari masalah yang ada seperti hari-hari ini yang kita alami bukan hanya di Indonesia, bahkan di seluruh dunia. Sederhananya saja seperti itu. Tetapi dari Mazmur 23 yang tim Sound of Revival akan bahas malam ini sudah banyak menjadi inspirasi bagi para penyair dan para pengarang lagu-lagu dengan nada-nada yang indah dan jenis lagu yang beragam, dan semuanya itu banyak memberkati jemaat yang mendengar. Apalagi jika kita bisa melihatnya secara dalam, akan semakin indah pemahaman kita akan firman Tuhan. Ini pertanyaan untuk Pak Kris. Jika membaca firman Tuhan mengenai Mazmur 23 ini, kira-kira bayangan apa yang terlintas dalam pikiran Pak Kris? Oh, kalau saya membaca ini, karena mungkin sudah banyak ya lihat gambar-gambar, picture-picture tentang Tuhan sebagai gembala, tapi yang paling terekam di dalam pikiran saya itu adalah misalnya ada sebuah aliran sungai yang deras seperti itu, terus ada titian batu, anak kecil mau menyeberang. Dia mau menyeberang di sungai itu. Dia pasti tidak akan sanggup. Tetapi tiba-tiba ada seorang bapak yang mungkin kita gambarkan sebagai bapak yang kelihatan wajahnya sangat-sangat lembut. Terus dia menuntun anak ini, dipegang tangannya, ayo nyeberang sama-sama dengan saya. Ya, bapak antarin gitu loh. Jadi dia kasih sedikit demi sedikit di titian batu yang ada, walaupun deras sekali airnya. Anak ini punya confidence. Dia tersenyum sambil melihat bapak sambil memegang erat tangannya. Kemudian satu demi satu batu itu dilangkahi, tek sampai akhirnya mereka lewat daripada aliran sungai. Jadi saya mau katakan itu luar biasa kasih Bapa seperti itu, dan dia menjadi gembala kita karena dia menuntun anak-anaknya melewati pergumulan. Ingat, tidak bilang pergumulan beres ya, tetapi dia akan menuntun kita sebagai gembala untuk melewatinya. Itu yang saya tangkap, Ida. Puji Tuhan Pak Kris. Nah, malam ini tim kita, tim Sound of Revival ingin mengajak para kekasih Tuhan dan kita yang ada di sini untuk sedikit melihat latar belakang budaya dan konteks yang harus kita mengerti untuk bisa memahami maksud dari pemazmur ini. Mazmur 23 ini merupakan sebuah lagu yang ditulis oleh seorang raja yang bernama Raja Daud. Raja Daud ini adalah raja
besar di Israel yang hidup kira-kira 3.000 tahun yang lalu. Sebelum menjadi raja, bila kita kilas balik latar belakang Raja Daud ini, Raja Daud ini dulunya adalah seorang gembala. Jadi backgroundnya itu dari seorang gembala, Raja Daud bisa tahu apa itu isi hati gembala. Jadi tidak heran apabila di Mazmur ini Raja Daud mengerti betul bahwa hubungan antara Tuhan dan anak-anaknya bisa diibaratkan seperti seorang gembala dan domba-dombanya. Nah, apa sih sebenarnya tugas seorang gembala di zaman dulu? Kami ingin menjelaskan yang pertama adalah selain menjaga dan memberi makan kawanan dombanya, seorang gembala itu memiliki tugas untuk membawa kawanan domba itu dari satu tempat ke tempat yang lain, mencari sumber air dan sumber makanannya, yaitu rumput yang hijau. Khususnya pada musim kemarau, sumber air akan menjadi kering. Nah, dalam perjalanannya tidak jarang sang gembala harus berhadapan dengan banyak binatang liar, serigala, singa, dan beruang yang khususnya siap mengintai para domba itu. Dan bukan hanya binatang liar saja, sang gembala pun harus standby, harus siap melindungi kawanan dombanya dari serangan para perampok yang mungkin saja bisa merampas kawanan domba itu. Nah, di Mazmur 23 ini memberikan suatu gambaran yang sangat indah dan sangat akrab antara Tuhan dan sang pemazmur, yakni Raja Daud. Tuhan itu sebagai gembala dan Raja Daud menempatkan dirinya sebagai dombanya. Nah, apa artinya memiliki Tuhan sebagai gembala kita? Dari Mazmur 23 ini ada sebagai dombanya. Ada 3 hal penting mengenai apa artinya memiliki Tuhan dengan Tuhan sebagai gembala kita. Saya boleh minta Pak Kris baca Mazmur pasal 23. Ya. Mazmur pasal yang ke-23, kita akan melihat, saya baca ayat per ayat atau seluruhnya? Dari ayat per ayat dapat. Oke, ini dikatakan mengenai Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. Lebih baik seluruhnya. Ya? Ia membaringkan aku di padang yang berumput hijau. Ia membimbing aku ke air yang tenang. Ia menyegarkan jiwaku. Ia menuntun aku di jalan yang benar oleh karena namanya. Dan sekalipun aku berjalan dalam lembah kekelaman, aku tidak takut bahaya. Sebab engkau besertaku, gadamu dan tongkatmu itulah yang menghibur aku. Engkau menyediakan hidangan bagiku di hadapan lawanku. Engkau mengurapi kepalaku dengan minyak, pialaku penuh melimpah. Kebajikan dan kemurahan belaka akan mengikuti aku seumur hidupku, dan aku akan diam dalam rumah Tuhan sepanjang masa. Haleluya. Amin Pak Kris. Di Mazmur 23 ini ada 3 hal penting mengenai apa artinya memiliki hubungan karib dengan Tuhan sebagai gembala kita. Yang pertama adalah rasa puas di dalam Tuhan. Yang kedua adalah rasa aman di dalam Tuhan. Dan yang ketiga adalah rasa yakin di dalam Tuhan. Yang dimana semuanya ini akan kita rasakan dan nikmati dalam perenungan kita pada malam ini. Dan para kasih Tuhan, kami berharap Anda akan terberkati semuanya ketika mendengar siaran ini. Ida, saya ada pertanyaan sedikit ya. Ya Pak. Ya, dari manakah kira-kira Raja Daud ini memperoleh pengetahuan atau pengenalan tentang predikat Allah sebagai gembala itu? Dan apakah mungkin sebelumnya, di waktu sebelum Daud, konsep gembala itu atau Tuhan adalah sebagai gembala itu sudah ada atau belum gitu? Ya, terima kasih Pak Kris, pertanyaannya bagus. Saya ingin mengajak kita sekalian untuk melihat lagi bagian firman Tuhan dari Kejadian 48 ayat 15. Saya minta tolong Pak Kris untuk membacakannya. Sesudah itu diberkatinya Yusuf. Katanya, nenekku dan ayahku Abraham dan Ishak telah hidup di hadapan Allah. Allah itu sebagai Allah yang telah menjadi gembalaku selama hidupku sampai sekarang. Tolong baca dalam bahasa Ibrani-nya Pak.
sekalian. Dalam bahasa Ibrani yang dikenal adalah sebagai Tuhan adalah gembala adalah Ha Elohim Haroeh Oti. Ya, dapat dikatakan seperti itu. Dikatakan Tuhanlah gembalaku. Nah, Tuhanlah gembalaku, God is my shepherd. Dari sini kita mengetahui bahwa konsep Tuhan adalah gembala sudah diperkenalkan oleh Yakub sebelumnya. Mengapa harus Yakub? Karena Yakub itu adalah seorang peternak domba yang handal dan mengerti seluk-beluk tentang domba, sampai Laban pada saat itu belum menjadi mertuanya pun dapat ditipu olehnya. Pengenalan Yakub akan Allah ketika pergulatannya Yakub di tepi sungai Yabok dan ia diberi nama Israel telah membuka mata batinnya untuk mengenal Allah Israel itu sebagai gembala yang baik. Bagaimana Pak Kris? Iya, jadi memang konsep Tuhan adalah gembala dimulai dari Yakub, tetapi kemudian ya kita mulai bergulir kondisi ini kalau kita bicara Yakub ya. Kita bicara Yakub dulu, bahwa Yakub ini punya pengalaman ya, bagaimana dia ditimpa begitu banyak masalah dalam kehidupannya, sehingga apa? Dia mulai melihat ada seorang yang menuntun dia. Karena apa? Ketika dia dari Kanaan, ketika dia lari dari Esau, kan di situ dia bilang, dia sebut bahwa Allah itu adalah Allah Abraham, Allah Ishak bapaknya, tapi dia tidak pernah ngomong Allah Yakub. Nah disitulah baru kita boleh melihat bahwa sebenarnya ya Yakub ini masih bertanya-tanya tentang Allah itu seperti apa. Lalu akhirnya dia katakan, aku pergi. Dia pergi ke sana, dia mengalami begitu banyak pergumulan, tantangan hidup. Kemudian dia sampai balik dan sampai ngomong hal seperti itu. Ya, itu sungguh luar biasa gitu. Jadi memang ada pemahaman Tuhan Allah Israel itu adalah gembala. Betul. Betul Pak Kris. Dan jika kita pun membaca dan merenungkannya dari ayat per ayat supaya kita memperoleh makna yang seutuhnya. Nah, coba kita lihat pada ayat yang pertama. Ayat yang pertama itu disebut dalam bahasa Indonesia dikatakan Mazmur Daud, Tuhan adalah gembalaku, tak akan kekurangan aku. King James berkata demikian, The Lord is my shepherd, I have all that I need. Secara sederhana dapat kita memaknai bahwa kalau Tuhan itu gembala kita, maka kita sudah memiliki segala sesuatu yang kita butuhkan, atau sama dengan mengatakan takkan kekurangan aku. Tim Sound of Revival akan mengajak para kekasih Tuhan untuk melihatnya lebih dalam sebagai berikut. Mazmur Daud dalam bahasa aslinya diterjemahkan demikian, Mizmor le David Adonai Ro'ilo Ezar. Mazmur Daud, Tuhan gembalaku, tidak kekurangan apapun. The Lord is my shepherd, I have all that I need. Apa sih pengertian gembala di sini? Yang pertama adalah sebenarnya karena gembala adalah kata kerja dan bukan benda, bukan predikat, tapi suatu kata kerja. Maka istilahnya menjadi Tuhan menggembalakanku. Yang kedua, ada beberapa pengertian gembala di bawah ini. Yang pertama itu diartikan sebagai menggembalakan dengan merumput atau memberi makan. Yang kedua, mengasosiasikan dengan menjadi teman atau sahabat baik. Dan yang ketiga, menjadi teman khusus atau yang dikenal sebagai special relationship. Jadi gembala ini ada punya pengertian seperti ini ya, arti gembala ya. Betul Pak. Close relationship sebenarnya ya, special tapi relationship. itu terjadi kalau kita karib dengan Tuhan. Nah, makanya berarti kata gembala ini harus karib. Tidak mungkin Tuhan adalah gembalaku lalu tidak karib. Kita belum menjadi sahabatnya. Iya benar. Nah, sehingga kita mengerti sekarang jika gembala di sini adalah orang yang langsung bekerja mengembalakan, harus melayani, itulah yang gembala yang baik. Penggunaan kata Adonai adalah langsung ditunjukkan kepada Tuhan Yehova, Allah secara personal, dan merujuk pada Allah Israel yang merupakan satu-satunya Allah yang hidup dan dahsyat. Coba kita melihat sebuah pengalaman seseorang yang pertama mengungkap konsep ini, yaitu Yakub. Ingat keras kepalanya Yakub di Kejadian 28 ayat 20 sampai 22. Pak Kris, saya boleh minta tolong bacakan? Iya. Kejadian 28 ayat 20 sampai 22.
Lalu bernasarlah Yakub, jika Allah akan menyertai dan akan melindungi aku di jalan yang kutempuh ini, memberikan kepadaku roti untuk dimakan dan pakaian untuk dipakai, sehingga aku selamat kembali ke rumah ayahku, maka Tuhan akan menjadi Allahku. Dan batu yang kudirikan sebagai tugu ini akan menjadi rumah Tuhan. Nah, ini yang Betel itu ya. Dari segala sesuatu yang engkau berikan kepadaku akan selalu kupersembahkan 1/10 kepadamu. Amin. Pada kenyataannya ketika di Laban, Yakub mendapat banyak hal yang sebelumnya tidak ia pahami. Sekarang mulai terbuka dengan semuanya ini. Segala kemalangan yang ia hadapi karena kecurangan Laban mertuanya itu harus ditelannya, tapi karena doanya itu dan ia menyaksikan sendiri bagaimana penyertaan Allah Israel dalam seluruh hidupnya yang menggembalakannya, maka ia pun mulai mengenal penyertaan Allah Israel baginya. Ketika Yakub akan balik ke Kanaan, Yakub segera membawa seluruh keluarganya dan harta bendanya, itu pun diam-diam karena Yakub tahu bahwa mertuanya Laban pasti tidak mengizinkannya pergi. Tapi Yakub melihat di sini bahwa Allah Israel melindungi dan menjaganya, sehingga Laban pun tidak dapat menghalangi keinginannya untuk kembali ke Kanaan. Pengalaman Yakub ketika harus bertemu dengan kakaknya Esau juga menyiratkan ketakutannya akan kakaknya yang pasti masih dendam kepada Yakub. Ketika malam itu sebelum bertemu kakaknya, ia bergumul kepada Tuhan dan ia dinamakan Israel. Yakub menyaksikan bagaimana proses Allah terjadi dalam hidupnya sebagai penuntun bagi Yakub untuk bisa terpelihara dari amarah kakaknya. Pada akhirnya Yakub menyadari bahwa tanpa pimpinan dan penyertaan Tuhan itu, maka ia tidak akan mengalami kebaikan Tuhan dan perlindungannya. Itulah sebabnya dalam Kejadian 33 ayat 20 ia mengatakan pengakuannya sebagai berikut. Secara cepat saya akan baca. Ia mendirikan mesbah di situ dan dinamainya itu Allah Israel ialah Allah. Dalam akhir hidupnya di Kejadian 48 ayat 15, setelah mengevaluasi seluruh hidupnya, Yakub sampai pada kesimpulan bahwa memang Tuhan adalah gembalanya yang menuntun dan memelihara hidupnya selama ini, dan ia pun memuji-muji Tuhan Allah Israel yang adalah gembala umatnya. Demikian juga dalam Kejadian 49 ayat 24 dikatakan bahwa Allah Israel adalah gembala umatnya. Digunakan kata gembala ro'eh dari akar kata ra'ah yang berarti menggembalakan. Kalimat kedua dari ayat ini adalah takkan kekurangan aku. Lo Ezar atau dapat dikatakan sesuai dengan terjemahan umumnya, yaitu I shall not want, yang dapat diartikan aku tuh gak butuh apa-apa lagi. Why? Kenapa? Karena Tuhan yang mengembalakan, dan itu bisa ketika Tuhan mengembalakan hidup ini, itu bisa memenuhi seluruh kebutuhan hidup kita. Apapun yang menjadi kebutuhan hidup kita, itu maksud intinya. Nah, baru dalam ayat kedua selanjutnya diperinci sedemikian apa yang kita butuhkan yang dia penuhi. Inilah indahnya Mazmur Daud ini, memberikan suatu pernyataan yang luar biasa akan Allah kita itu. Untuk ayat yang kedua nanti kita sambung. Rio, boleh kita break sebentar. Baik kakak Tuhan, malam hari ini kami akan break sejenak dari ruang dengar Anda. Namun bagi Anda kasih Tuhan yang rindu untuk kami doakan, atau juga bagi Anda kasih Tuhan yang mau bertanya-tanya tentang topik perbincangan kami pada malam hari ini, Anda langsung boleh telepon di jalur telepon kami, yaitu di 0315046000 atau di SMS atau WA, yaitu di 813-330-6000. Sekali lagi, bagi Anda yang kekasih Tuhan yang ingin bertanya-tanya, ingin mengirimkan beban doanya, langsung saja kirimkan di jalur SMS dan telepon, yaitu 0813-330-6000 atau di 0315046000. Kami akan segera kembali ke ruang dengar Anda setelah puji-pujian dan informasi berikut ini.